Supakké lutad kané tatné appíng kumpasuger supak ngo Majuli modum lokké lutadko lubidung. Majuli Takam Mising Mimé Kébang, odokké Takam Mising Mimé Kébang lokké, Majuli modum kébang lokké, pesunam agerém gerka 1 October longélo. Majuli lokké lutad lubiné ngolum so supakké lutad sopé kinmodung. Édémípé supak aiyopé bulu Majuli modum kébangé, bulu aiyopé irgapé, irgapé, mélo bulu pesunam agerém gerka. Majuli modum kébang lokké aiyopé MMK aru TMMK lok pesunam agerém aiyopé mélok longodo gerge gerka. Oddo abu rutum sapé gíla Majuli modum kébang lokké Takam Mising Mimé Kébang dém nang, Takam Mising Mimé Kébangém pesunam agerém gerboka ngolukké Porbat Miri migombé. Supak ngolu kapékap bulu pesukaji, kapékap bikaji aru kapékap ngolu luposukaji, édém supak, supakké lutad lokké ngoluk Mising régam takam appíngém ngolu supak léngkandung. Odokké bulu Majuli modum kébanglo pesunam ageré do sémpé ngoluk lutad luné opélo lutak je ngolukké supak yerung abor kídídé ngolukké ngoluk Mising Autonomous Election lokké delimitation dém biruddhinam légangokki bulumgom kapé kapé lédupé édémpé iyeji édémgom bulum anpopé dula mayé émna lubita. Kai supak buluk moimadém. Kébang araso pesudung. Mising réngam éroi. Mising Mimé Kébang éroi. Mimé amin minsito. Silo runé péné Do:nyi Po:lo mé suttomna réngam araso pesudung. Ngo Majuli modum Mising Mimé Kébanglo. Noluk yamin minsito. Hisabe, ngo, réngam agerém, nangkipé geryémna, silo kébang araso pesudung. Mising réngam, Mising Mimé Kébang éroi. Sangoro, aha, papunga, video machi, so joma dito. সাংবিধানিক প্ৰদানৰ ক্ষেত্ৰত বিভিন্ন ধৰণে এচাম ব্যক্তিয়ে বিভিন্ন ধৰণে কৌশল ৰচনা কৰি আমাক বাধা বিঘিনি দিব বিচাৰিছে। তেখেতসকলক আমি TMPK Majuli জিলা সমিতিৰ তৰফৰ পৰা তীব্ৰ গৰিহণা প্ৰকাশ কৰিছোঁ। আৰু আমি গম পাইছোঁ, ইয়াতে যি মিচিং আৰু অনা-মিচিং বুলি আমি যি ধৰণে আমাৰ মাজত ভাতৃত্ববোধটো, নিয়ম শৃংখলা, আমাৰ বিশৃংখল এটা পৰিৱেশ সৃষ্টি কৰিব বিচাৰিছে এচাম দুষ্টকাৰীয়ে, তেখেতসকলকো আমি সকীয়াই দিব বিচাৰিছোঁ। মিচিং জাতি শান্তিপ্ৰিয় জাতি, এই শান্তিপ্ৰিয় জাতিটোক আপোনালোকে জোকাই নল'ব। এই মিচিং জাতিক যদি জোকাই লয় না, আপোনালোকৰ কিন্তু সাৰণ নাযাব। সঁচা কথা ক'বলৈ গ'লে আমি শান্তিক বিশ্বাস কৰোঁ, আমি অহিংসা নীতিক বিশ্বাস কৰোঁ। সেই অহিংসা নীতিক আগত ৰাখিয়ে সৌ সিদিনা আমি জোনাইত LDCM-ৰ প্ৰায় 300 কেডাৰে আমাক শস্ত্ৰ সংগ্ৰামক তেওঁলোকে পৰিত্যাগ কৰি পেলাই TMPK সংগঠনত চামিল হৈছে। আৰু সেই সংগঠনটোক শান্তি শৃংখলা গণতান্ত্ৰিক পদ্ধতিৰে আগুৱাই যাব বিচৰা সংগঠনটোক যদি কোনোবাই আমাক জোকাই লয়, কিন্তু ইয়াৰ পৰিণাম বেলেগ ধৰণে, কি কয়, ভুগিব লাগিব বুলি আমি সকীয়াব বিচাৰিছোঁ।